Day for cricket as we are here for the finals of the Sri Lanka Youth League 2025 between Colombo North and Colombo South. We are in for a cracking day, to be honest, and we have Haritha Pereira down with the two captains and the match officials. We are here for the toss. Good day for cricket. We've got our match referee Suranjit Dharmasena together with the fourth umpire Dilesh Jayasuriya. The coin is with Vimat Dinsara, who is captaining Colombo South. The call by Chamika Heenetigala, leading Colombo North. Heads. Heads call. It's tail. It's head, sorry. It's head. කාසියේ වාසිය දිනාගත්තා. චාමික මොකද කරන්නේ? අපි මුලින් බෝල් කරා. විශේෂ හේතුවක් තියෙනවද? ඔව්, විකට් එක බැලුවාම විකට් එක ගොඩක් හොඳයි. ඒ වගේම අපි එකම බලාපොරොත්තුව, අපේ හොඳ පේස් ඇටැක් එකක් ඉන්නවා. ඒ වගේම හොඳ ස්පින් බෝලින් ඇටැක් එකක් ඉන්නවා. පුළුවන් තරම් අඩු ලකුණු සංඛ්‍යාවකට, කොළඹ සවුත් ටීම් එක තියන්න දැන් අපේ බලාපොරොත්තුව. ඉතාමත් හොඳ තරඟාවලියකට මුහුණ දීලා ඔබ හොඳින්, කණ්ඩායමේ නායකත්වයට උර දීලා, සමස්ත කණ්ඩායමට හොඳ ප්‍රේක්ෂණයක් ලබා දීලා මේ තරඟයට යොමු වුණේ. මේ තරඟාවලිය අනුරාධපුරයේ ක්‍රීඩාංගණ දෙකේ පැවැත්වීම පිළිබඳ ඔබ කොහොමද ඒ, ලබා දුන් සහයෝගය සලකන්නේ? ඔව්, ඇත්තටම හොඳ ටූර්නමන්ට් එකක් ගියා. අපි හොඳ මැචස් ටිකක් බැලුවා. හොඳ තරඟාවලි ටිකක් ගියා. ඒ වගේම කොළඹ සවුත් ටීම් එකත් හොඳ තරඟාවලියක් දුන්නේ. ඒ වගේම අපිත් ගොඩක් කම්බැක්ස් දීලා තමයි මෙතනට ආවේ. ඒ වගේම හොඳ තරඟයක් අද දිනේ බලාපොරොත්තු වෙනවා අපි. හරි, අපි සුබ පතනවා. Thank you sir. Wimath, මොකද? There in Colombo North, Iran. Yeah, we have the all-rounder Chamika, who is the skipper, who actually won the toss and decided to bowl first, in fact. And the wicket-keeper Rishma, Abisha and Dinosha, the all-rounder, should be very interesting. Few cheap run-outs. They would take it if they can get to that. Once again, beautiful. You can't ask for better bowling. Bowled it really, really slow through the air. And Chamika manages to grab his first wicket, a very well-deserved wicket. Yeah, Chamika, the skipper, there was some risk involved bowling at this time. Once again, oh, good catch. That is a great catch. Often normal, the glovemen go with the line of the ball, and that there was a healthy edge from Dham's bat. That was a great catch. That'll be four. It was 188 for 4 after 40 overs for Colombo South. With that 4, just 5 short for Colombo North. Yeah, you mentioned that 188 for 4. I think 2 overs before that, they were only 179 for 2. So with those two Colombo North against Colombo South in the Under-19 Sri Lanka Youth League 2025 here at the Samadhi Ground. What a performance by Colombo North. They really, really caught things. They really dominated this game. Since the time they managed to grab those last wickets. Here's a quick look at the match summary. In a nutshell, Colombo managed to post a total of 232 for 9. It is a For the player of the tournament, which will carry a cash award of 100,000 rupees, including the trophy. 150 runs scored with a top score of 105, one century that is. And he also captured 6 wickets with the best of 3 for 28. Player of the tournament, Chamika Heenatigala, Colombo North. Congratulations to you, Chamika. Thank you very much. Next, may we cordially invite the champions of the Sri Lanka Cricket Under-19 Youth League 2025. Colombo North, skipper Chamika Heenatigala, who will collect this check of 500,000 rupees. අපේ සුබ පැතුම් චාමික, ඉතාමත් හොඳ තරඟයකට මුහුණ දුන්නා. ඉතාමත් හොඳ ප්‍රතිඵලයක් ලබා ගත්තා. තරඟාවලියේ වීරයා හැටියටත් කණ්ඩායමේ නායකයා හැටියටත් මේ තරඟාවලිය පිළිබඳ ඔබේ අදහස් විමසන්න කැමතියි. ඇත්තටම ගොඩක් සතුටුයි මේ වගේ ප්‍රොවින්ෂියල් ටූර්නමන්ට් එකක් අපිට ඉන්ට්‍රොඩියුස් කරලා දුන්නට 2026 වර්ල්ඩ් කප් එකට. අපි අපේ ගොඩක් ප්ලේයර්ස්ලා මේකෙන් අඳුරගත්තා කොච්චර ටැලන්ට්ද කියලා. ඒ වගේම මං ක්‍රිකට් බෝඩ් එකට මුලින් ස්තුතිවන්ත වෙනවා මේ වගේ ලීග් එකක් ඕගනයිස් කරාට. ඒ වගේම අපේ කෝචින් ස්ටාෆ් එකක් කට්ටියවත් මං ආදරෙන් මතක් කරනවා. මේ වගේ ටූර්නමන්ට් එක මං අපි ප්ලේයර්ස්ලා වගේ ප්ලේයර්ස්ලා වශයෙන් ගොඩක් එක්ස්පීරියන්ස් ගත්තා ලොකු කෝචස්ලාගෙන්. ඒ වගේම මම නායකයා විදියට මගේ ටීම් එක ගැන මං ගොඩක් සතුටු වෙනවා. ඒ වගේම අද ඔපොසිට් ටීම් එකත් එක්ක ගැන ගොඩක් සතුටු වෙනවා. ගුඩ් ගේම්. හොඳ මැච් එකක් ගියා අද. ඒ වගේම අපි හොඳට ඉවර කරා. අපි ෆස්ට් මැච් දෙකේ කොහොමද හිටියේ? ෆස්ට් මැච් දෙක පරාද වෙලා මේ වගේ ගොඩක් ලොකු කම්බැක් එකක් දුන්නා. ටීම් එක බොන්ඩ් වුණා එකට. ඒ වගේම අපි කොච්චර ටැලන්ට් එකක් තියෙනවද කියලා මේ ලීග් එකේ ගොඩක් ප්ලේයර්ස්ලා බිහි වුණා. ඒකට මේ වගේ ලීග් එක ඔර්ගනයිස් කරාට ගොඩක් ස්තුතියි. වචනයක් කියන්න දැන් ඔබ අද මේ තරඟයේ නායකත්වයේ හොඳ පෙන්නුම් කරා, ඉතාමත් හොඳින් කණ්ඩායම හසුරුවා ගත්තා. ඔබ පන්දු යැවීමේදී දස්කම් දැක්වුවා, පන්දුවට පහර දීමේදී දස්කම් දැක්වුවා. ඔබට මේ තරඟාවලිය කොතරම් වැදගත්ද නායකයෙක් ක්‍රීඩකයෙක් හැටියට? ඇත්තටම මං ගොඩක් ලොකු එක්ස්පීරියන්ස් එකක් ගත්තා මේ වගේ ප්‍රොවින්ෂියල් ටූර්නමන්ට් එකකින්. අපේ ටීම් එක ගැන කතා කරොත් ගොඩක් සපෝට් එකක් දුන්නා මට. ඒ වගේම එක්කෙනාට එක්කෙනා සපෝට් කරගෙන මැච් එක ගැහුවා. කොයි වෙලාවත් මැච් එක අතෑරියේ නෑ. ඒ වගේම හොඳ ගේම් එකක් දීලා අපි චැම්පියන්ෂිප් එක ලබා ගත්තා. ඒ වගේම මොන වෙලාවකවත් මැච් එක අතාරින්නේ නැතුව එකට ඉඳගෙන ඔක්කොම සපෝට් කරලා මැච් එක දිනුවා. හොඳයි, අපි සුබ පැතුම්. So that was the championship winning captain of Colombo North, Chamika Heenatigala. We have completed our presentation ceremony at the Anuradhapura District Cricket Association grounds. We thank our distinguished invitees. They have made a tremendous contribution towards almost 10 days of cricket here in and around this area. And this place can only go better. The Anuradhapura District Cricket Association can take a bow with the support received from Sri Lanka cricket. We complete our presentation ceremony. Go upstairs, Eran. Thank you very much, Haritha.